To jest podcast Świat. Zaprasza Wojciech Cegielski, korespondent zagraniczny Polskiego Radia. Europa ma nowy kryzys migracyjny. Tym razem nie na południu, ale na wschodzie. Tysiące migrantów z Bliskiego Wschodu przywiezionych przez Białoruś na granicę z Polską chce dostać się do Europy. Na granicy dostępu bronią zasieki oraz polskie wojsko. Sytuacja jest napięta, a sami migranci są w pułapce. Nie mogą wejść do Polski, ale równocześnie białoruskie siły uniemożliwiają im cofnięcie się z granicy. W podcaście Świat pokażemy Wam, jak ta historia się zaczęła. Przeniesiemy się na Bliski Wschód, by pokazać, kim są migranci, skąd przyjechali i dlaczego dali omamić się Białorusinom bajkami o podróży do Niemiec. Zapytamy też, co zrobić, by kolejni migranci nie podążali w ich ślady i nie stali się mięsem armatnim reżimu Aleksandra Łukaszenki. Jest środa, 10 listopada 2021 roku. Wojciech Cegielski, zapraszam na podcast Świat. Szturm migrantów na granicę Polski. Po białoruskiej stronie gromadzą się setki cudzoziemców. To największy kryzys migracyjny w Europie od 6 lat. Rozpoczął się jeszcze latem, kiedy Białorusini usiłowali wepchnąć migrantów z Bliskiego Wschodu na teren Litwy i Łotwy. Teraz kilka tysięcy osób pojawiło się przy granicy z Polską. Od wejścia na teren Unii Europejskiej powstrzymali ich polscy żołnierze oraz zasieki. Tak jest w chwili, gdy nagrywam ten podcast. Wśród migrantów koczujących na granicy większość to obywatele krajów Bliskiego Wschodu, przede wszystkim Iraku oraz irackiego Kurdystanu. Już latem byli oni przywożeni białoruskimi samolotami do Mińska. Gołym okiem widzieliśmy nagle bardzo duże grupy migrantów, rodzin na ulicach Mińska. Tak mówił niedawno Polskiemu Radiu były francuski ambasador na Białorusi Nicolas de Lacoste. Jest to jasne, że ten system jest bardzo dobrze zorganizowany. Ludzie przyjeżdżają na lotnisko, od razu są zabrani w taksówkach, od razu na granicy. Są szlaki wypróbowane. Oblicze miast jak Grodno, jak Mińsk, ale inne też w regionach się zmieniły od tego ogromnego przyjazdu migrantów. Według dziennikarza białoruskiego opozycyjnego kanału Nexta Tadeusza Giczana operację nazwaną Śluza białoruskie służby zaplanowały jeszcze w 2010 roku. Sprowadzaniem migrantów na Białoruś zajmują się zarówno miejscowe służby, jak i państwowe biuro turystyczne. Dotarcie na Białoruś kosztuje od 600 do $1000. Przemyt na stronę polską lub litewską około $1500. Sam Kurdystan to autonomiczny region powstały po obaleniu władzy Saddama Husajna w Iraku. Mieszka tam 5 milionów Kurdów, którzy nie są Arabami, a oddzielną grupą etniczną. Od ponad 100 lat walczą o niepodległość. Największa na świecie diaspora kurdyjska, około 800 000 osób, mieszka z kolei w Niemczech. Kurdystan to w ostatnich latach oaza spokoju w porównaniu do arabskiej części Iraku. Warunki życia w Iraku Północnym są całkiem dobre, na pewno porównując je do Syrii albo do Libanu. To Wojciech Wilk, ekspert ONZ oraz prezes Polskiego Centrum Pomocy Międzynarodowej, organizacji, która od kilku lat działa w irackim Kurdystanie. Zarobki także są w niektórych przypadkach nawet wyższe niż w Polsce, więc można by się zastanawiać, dlaczego iraccy Kurdowie migrują do Niemiec. I tutaj główną przyczyną są właśnie kwestie ekonomiczne, gdyż wśród irackich Kurdów panuje przeświadczenie, że takie dostatnie stabilne życie, na podstawie której z takiej stabilności będzie można budować dobrobyt i swój, i swoich dzieci, to nie jest w Iraku, tylko jest właśnie w Niemczech. I cały czas panuje takie przeświadczenie, że Niemcy są taką ziemią obiecaną, do której powinni migrować. I właśnie tak jak została zamknięta możliwość migracji do Europy z Turcji do Grecji, a ten kanał migracyjny został bardzo ograniczony, właśnie korzystają oni z możliwości migracji przez Białoruś. Jest kilka ważnych elementów, o których społeczeństwo międzynarodowe zapomniała. Ziad Rauf, przedstawiciel kurdyjskiego rządu w Polsce, odpowiednik ambasadora. Są problemami, które do tej pory jest
istnieją i nierozwiązane. Na przykład problem obozów w Kurdystanie. Do tej pory jeszcze blisko 1 milion uchodźców mieszka w Kurdystanie. Jazydzi, dużo tych Jazydów jest i oni dalej, duża część z nich w obozach mieszkają. Społeczeństwo międzynarodowe postanowiło zamknąć pomoc, przestać pomagać, ponieważ wojna z ISIS się skończyła. Ale blisko 1 miliona ludzi jeszcze w tych obozach są. Mosul nie jest odbudowana. Sinjar, czyli Szengal, ludzie nie mogą wrócić do swoich domów z powodu obecności milicji szyickich oraz PKK. Wiele osób z granic turecko-kurdyjskich, dziesiątki, jeżeli nie setki wiosek musieli opuścić swoje domy, ponieważ stale są bombardowania tureckie, te tereny Kurdystanu irackiego. Są problemy gospodarcze. Od wielu lat, od rządów Malikiego, rząd Iraku nie wywiązuje się z zobowiązań konstytucyjnych i nie wysyła do Kurdystanu należnie 17% subwencję budżetową. Sytuacja geopolityczna, zależność nasza od Iraku, czyli Kurdystanu irackiego, od rządu centralnego, wszystko to ma wpływ na to, w jaki sposób rząd Kurdystanu może zapewnić ludziom dobry poziom gospodarki i życia, i spokój, i bezpieczeństwa. Ta kwestia bezpieczeństwa w Iraku jest bardzo wątpliwa i nawet, jak wiemy, dosłownie 2-3 dni temu był zamach na premiera Iraku, na szczęście nieudany. Możliwości tych ludzi nie są tak duże, żeby mogli po prostu sobie zarobić, stabilizacji nie ma. To Farman Darwish, kurdyjski lekarz, który od 30 lat mieszka w Polsce, a w Kurdystanie ma część rodziny. Poza tym infrastruktura społeczna, szkoła, szkolnictwo i tak dalej nie działają tak, jak po prostu trzeba i ci ludzie nie widzą możliwości pozostawienia u siebie, no więc emigrują. Drugim problemem, który ja widzę osobiście, Kurdowie po prostu lubią troszeczkę jakby na siebie zwracać uwagę. Ci ludzie, którzy emigrują do Europy, lubią to też, żeby na siebie zwracać więcej uwagi od strony społeczeństwa kurdyjskiego, jakim jest rodzina, papa, mama, bracie, otoczenie i tak dalej. Oni uważają, część z tych ludzi uważają, emigrując, zwiększają swoją popularność w społeczeństwie kurdyjskim. Poland has accused Belarus of trying to trigger a major incident on the border between the two countries. Kryzys migracyjny na granicy polsko-białoruskiej nie jest pierwszym w historii Unii Europejskiej. Nie zaczął się też teraz, ale trwa już kilka miesięcy. A mimo to kolejni Kurdowie kupują obietnice białoruskich władz o ucieczce w lepszy świat, czyli do Niemiec przez Białoruś. Dlaczego tak wiele osób wciąż daje się wykorzystać reżimowi Aleksandra Łukaszenki? Każdy od nas by wierzył w to, jeżeli ja rano się budzę, nie mam planu dnia, bezrobotny jest okropnie wysoki w tym północnym Iraku. Oczywiście wolność polityczna jest jako taką. Nikt nikogo nie zabija za poglądy polityczne, ale ludzie nie mają pracy, ludzie nie mają po prostu zajęć, ludzie nie mają szkół. Edukacja, która tam w tej chwili trwa, nie ma jakości. Mnóstwo wyprodukowali dyplomowanych ludzi, którzy nie umieją nic. Po prostu nic nie umieją. Jakość tej edukacji, która tam jest bardzo niska i szukają coś innego, gdzieś indziej. No to więc dlatego tak, ja bym tak samo zrobił, gdybym tam był i nie mam po prostu dla siebie przeszłości. Gdzieś muszę pojechać, żebym szukał lepszego życia, tak? I to jest przyczyną. Już za chwilę spróbujemy odpowiedzieć na pytanie, co zrobić, by kryzysy migracyjne w Europie nie powtórzyły się. Teraz zapraszam Was jeszcze do polubienia naszego profilu na Facebooku oraz Instagramie pod nazwą Świat_The World. W sposób szczególny chcę Was natomiast zaprosić do subskrypcji naszego kanału na YouTube, także pod nazwą Świat The World. Oprócz środowych podcastów w weekendy znajdziecie tam premiery filmowe. Odwiedźcie również zakładkę Społeczność, gdzie można podyskutować o tym, co usłyszeliście, można pochwalić, ale też i skrytykować lub po prostu dodać coś od siebie. Przypominam, nasz profil na YouTube znajdziecie pod nazwą Świat_The World. Poznaj świat poprzez ludzkie historie. Gdy na polsko-białoruską granicę pomaszerowały w ostatnich dniach tłumy uchodźców,
Kurdyjskie przedstawicielstwo w Polsce ogłosiło, że pomoże każdemu chętnemu Kurdowi, który utknął na granicy, w bezpiecznym powrocie do domu, do Kurdystanu. Raz jeszcze Ziyad Rauf. To są nasi obywateli i jesteśmy zmartwieni, w jakiej trudnej sytuacji są i chcielibyśmy doprowadzić do tego przede wszystkim, żeby mieli świadomość, że byli manipulowani i nie było to właściwa decyzja, żeby opuszczać kraj i wyjechać, słuchając przymiotników, którzy wyłącznie dla własnych korzyści materialnych to robili. Po drugie, żeby inni w Kurdystanie wiedzieli, jaka jest sytuacja i dlatego szeroka kampania informacyjna w Kurdystanie, w mediach również jest o tym, jak jest sytuacja na granicy i w Białorusi i chcielibyśmy, żeby przestała ta wędrówka funkcjonować z Kurdystanu irackiego. Dlatego też już od sierpnia nie ma lotów z Kurdystanu do Białorusi, jak również konsulat honorowy, który był w Erbilu, zresztą w Bagdadzie też zostały zamknięte. Ale co zrobić, aby podobne kryzysy się nie powtarzały i żeby politycy, tacy jak Aleksander Łukaszenka, nie znaleźli już chętnych do przywiezienia do Europy, pomagać tam na miejscu, na Bliskim Wschodzie, mówią eksperci. Pomoc rozwojowa do Kurdystanu płynie zarówno z Polski, jak i z innych krajów Unii Europejskiej. PCPM działa w Północnym Kurdystanie od 2018 roku. Prowadzimy tam duży projekt finansowany przez Komisję Europejską. Wojciech Wilk, prezes Polskiego Centrum Pomocy Międzynarodowej. Który ma na celu wzmacnianie lokalnych samorządów i tworzenie miejsc pracy, więc wiemy doskonale, jak wygląda tam sytuacja. Działania PCPM w Iraku skupiają się i na takich rzeczach jak poprawa dostępu do wody, budujemy wodociągi, a jednak w pustynnym Iraku dostęp do wody jest głównym wyzwaniem. Wspieramy władze lokalne w różnego rodzaju innych działaniach mających na celu rozwijanie miast, w których mieszkają zarówno i Kurdowie, jak i Jazydzi. Prowadzimy także projekty tworzące miejsca pracy. Wspieramy przedsiębiorczość kobiet, wspieramy rozwój rolnictwa, gdyż Kurdystan jest regionem Iraku, który cały czas bardzo dużo żywności importuje, nie jest samowystarczalny żywnościowo. Staramy się tworzyć tam miejsca pracy, gdyż tylko na miejscu ci ludzie będą mogli budować swoją przyszłość. Niestety dla żadnego kraju masowa migracja ludności nie jest rozwiązaniem. Innymi słowy, jeśli Europa skutecznie dostarczy pomoc, to Kurdystan rozwinie się, stanie się bogatszy, a ludzie nie będą już szukali zarobku za granicą. Tak mogłoby też być w przypadku innych krajów. Ale gdy chodzi o Kurdystan, jest jedno ale. Jak mówi Farman Darwish, aby pomoc była skuteczna, Unia Europejska musi zmienić swój stosunek do sąsiedniej Turcji. Unia Europejska niby udziela pomocy, ale ta polityka Unii Europejskiej sam w sobie generuje emigrację. Dlatego, że przykładowo bierzemy pod lupą Turcję. Turcja obecnie rządzona jest od wielu lat przez Bractwo Muzułmańskie, jakim jest Erdogan. Unia Europejska dostarcza pieniądze, miliardy euro do Erdogana, żeby pomógł tym emigrantom. Jak ja bym wybrał sposób pomocy tym ludziom, którzy tam są po prostu uchodźcami albo pod presją są, nie dałbym Erdoganowi pieniądze po to, żeby udzielać pomocy. Bezpośrednio można im pomóc na miejscu, udzielać ogromnej pomocy, jakim jest informacja. Wszyscy te państwa Unii Europejskiej w Erbilu mają przedstawicielstwo. Który z tych państw przez swoich przedstawicieli, które tam są w Erbilu, udzielili ludziom informacji, nie emigrować, poinformować im, co im czeka, jakie są bezpieczeństwa, jaka jest nawet przyszłość ich w tej Europie, nie znając języka, nie znając kultury. Tych pomocy nie mam. Oni tylko wysyłają pieniądze do Erdogana, a Erdogan co robi tych pieniędzy? Islamizuje społeczeństwo tureckie, islamizuje otoczenie, atakuje Kurdów. Te pieniądze można było zupełnie inaczej wydać w tych krajach, informując ludzi o konsekwencjach emigracji, które dotyczy każdego z nich. Moją propozycją dla rządu polskiego byłoby to, że po prostu zaprosić delegację z parlamentu kurdyjskiego tu do nas, do Polski, pojechać na granicę z tymi ludźmi rozmawiać, żeby media europejskie, wolne media europejskie widziały, co ci ludzie chcą, dlaczego oni emigrują. Każdy ma z nich inną historię po prostu. Każdy od nich powie, o co chodzi. Problem jest tam, w tamtym ich jakby pierwotnym kraju, jakim jest północny Irak. Eksperci od pomocy rozwojowej podają jeszcze jeden argument. Pomoc na miejscu jest znacznie tańsza niż pomoc w Europie.
A konkretnie pomoc dla 4-osobowej rodziny w Libanie to według PCPM 620 zł miesięcznie. Dla tej samej 4-osobowej rodziny, ale będącej już w Polsce 1500 zł, a w Niemczech 6500 zł. W tym odcinku podcastu Świat to już wszystko. Przypominam, że premierowych odcinków możecie słuchać w każdą środę na stronie podcasty.polskieradio.pl oraz na innych dobrych platformach podcastowych Spotify, SoundCloud, Apple Podcast, Google Podcast i Stitcher. I przypominam Wam raz jeszcze, byście subskrybowali nasz kanał na YouTube pod nazwą Świat The World i byście zaglądali w zakładkę Społeczność i tam zostawiali swoje komentarze. A teraz za uwagę dziękuję już Wojciech Cegielski. To był podcast Świat. Do usłyszenia w kolejnym odcinku.